Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja roibar, 22 tarík Disembar 2024. Aijjar hóboror surhí. Rohingyar aktivistor aros, Arkan State Rohingyar hefazot. Amerikanar hókumotor modot Taiwanore larar saman. Indonesiar Rohingya zulumor perecan. Thailandor hókumotor aros Bormar military bútot cámil óibor. Arkan State Butidong cóoror Mog bagi dhaiyar gór furar luksan. Amerikanar hókumotor taallukot Siriyar noiya hókumotor dhaiyar. Military kaunsilor kucíc Arkan State pawarore thikaibor nakamiyabi. Myanmar Arkan State Butidong cóoror Rohingya human rights activist Mister Zani So Amerikanar modde sófor goijjé de íbar modde Amerikar President Joe Bidenor hókumot loiyóna mocora goijjé de íbat Myanmar Arkan Stateor bútore Mog bagi de military kaunsilor larar dormiyanor modde Rohingya ókkolore target gorí duniyar dhaiye beca beci zulum ókkol gorí aiyér de halotor uore Rohingyar activist Mister Zani Sor torfóttun Amerikanar hókumotore buzáiye de híyanor fúañtiyóna. Héndilla military kaunsilor torfóttun Rohingya ókkolore beca beci politics loiyóna military koumor bútore naforti foida óde héndilla torika loi koum donuwar bútore beca beci zulum ókkol gorí aiyér de híyanor fúañtiyóna. Héndilla military kaunsilor de Mog bagi dhaiye Rohingya ókkolor góror de fara ókkolore fura di mari dóri decóttu nelai diyóna aij foijjonto zulum gorí aiyér. Military zulum ókkol gorér de híinore duniyar torfóttun action nolodde óile Rohingya ókkolor janor uore beci luksan edde mumkin. Rohingya ókkol Arkanot tákonor modde beci muckil asé. Nizor hók azazi, right edde, freedom edde, Arkanor bútore Rohingyalla safe zone beci zoruri buliyó Rohingya human rights activist torfóttun aros goijjé. Yián óiye de VOA US report. Amerikar President Joe Bidenor hókumotor torfóttun Taiwanore US dollar 600 million hañsé foijjonto elóm edde larar training edde héndilla teknolojir uore modot gorí zaibolla faisala loiyé buliyó Amerikanar hókumotor torfóttun kanuni elan goijjé de híyanor fúañtiyóna. Amerikanar hókumotor torfóttun hámica Taiwanor fúañti sáñt diyóna lagedde héndilla sisor uore de mahammai dec loiyóna mumkin hátiyaror uore tíyaiyóna modot gorí zaibo de híyanor fúañtiyóna. Ar sairor torfóttun Chainar President Jinpingor hókumotor torfóttun héndilla Taiwanore modot gorí aiyér de dec ókkolor uore héndilla pabondi de sanction maribó buli hoi Amerikanar torfóttun héndilla beca beci Chainar loiyóna mukabela gorá foredde halot loi Chainaye beca beci Amerikanar de Western country uore beca beci perecani de guccá zahér gorér Taiwanore sáñt dede híyanot. Amerikane hámica Taiwanor fúañti modot gorí zaibor asé buliyó hoiyé. Yián óiye de US report. Myanmar Arkan Stateor bútottin genocide háiyona nizor janore basaibolla atarafot decót zaibolla kucíc goijjíl de héndilla Rohingya 100-or uore foijjonto Indonesia Karang Kading hóde zaga híyanot foóñsai de héndilla Rohingya 11 macor uore foijjonto Indonesiar hókumotor torfóttun héndilla gañrator modde bon gorí rakíyona. Ehónor thaimor modde hítara héntu 20 zonoré Indonesiar hókumote besiyóna, ziín baki asé hítararé maiddór de lati gucá de beca beci zulum ókkol gorí aiyér de híyanor fúañtiyóna. Ar hítara Malaysia zaibolla buli beca beci sep der, Malaysia de oinno mikká Indonesiattú no zadde óile beggúnoré mari félaiyum buli hoi Indonesiar hókumotor de kessú hóraf maincór dhaiyé ókkole beca beci dómki ókkol diyaiyér buliyó bidiyur sáñte perecanir sáñte dec bidecót asé de Rohingya de UN or hañsé Rohingya refugee torfóttun dorhás gorér. Indonesia Karang Kading hóde zaga híyanot tarár janor uore beci luksan asé de híyanor fúañtiyóna. Hána fina loi de baricár thaim loiyóna tará beci dukkór halotor modde asé buliyó hoiyé. Yián óiye de Indonesia report. Thailandor hókumotor Prime Minister Mister Shinawatra hókumotor Foreign Minister Maris torfóttun héndilla Myanmar military chief toitta President Min Aung Hlaing or torfóttun aiyédde noiya bosór 2025 sommode decór razar presidentor bút gorí zaibou de íbar modé dhaib beggín cámil óibolla mumikká dawot diyé Thailandor hókumotor torfóttun. Héndilla ASEAN decór torfóttun fañssán corot loi Bormar mamelare hól goríbolla hoiyé dé híyanor uore yó diyan di zaibolla buli militaryre aros goijjé dé híyanor fúañti yó ASEANor mamelare hól goríbolla buli Thailandot mocora goijjé dé íbat Military Councilor Foreign Minister U Than Swe yó boitók íbar modé házir óile yó héndilla Military Councilor torfóttun 2025or razar bút goríbo hoódde íbar modé oinno party ókkolore hissá loibolla cúzuk no didé íbar modé Military Councilor torfóttun duniyare daháiye na íba zali bút buli yó hoiyé. Yián óiye dé ASEAN report. Myanmar Arakan State Buthidaung cóoror Ward 4, 4 lombor Rekua hoódde zaga híyanor modé mozolum Rohingyar gór 400or uore foijjonto building edde héndilla becá becí doulot asé dé héndilla gór ókkol furai diyé dé mamela íbar modé Mog bagir dhaiyór hát asé buli yó international media report motafek de Arakan State report motafek zana giyé. ARSA r torfóttun Mog bagir dhaiye inkar gorér fura no di buli hoi. Héndilla Rohingya ókkole becá becí zulumot de ferecanit asé, 400or uore foijjonto gór zoli giyé dé íbar modé Bormar thiañ billion-or uore foijjonto Rohingyare luksan edde héndilla namo nicán sobut añzi zagói dé héndilla torika loi fara ókkol fura didde, gór ókkol fura didde híyanot Rohingyalla buli Arakan State-or modé honó janor edde malor héndilla bicí biyaramor hálotor modé mukabela gorá foredde híyanor fúañti na fura duniyair torfóttun Arakan State-or bútore asé dé Rohingyalla buli insaniyotor hók edde safe zone edde Rohingyare jane basi rakón bicí zoruri. Ar mamela yiánor uore héndilla Mog bagir dhaiye fura diyé na aiccé dé mamelar uore héndilla tará sairor torfóttun inkar gorédde asé. Yián óiye dé VOA report. Siriyar President Assador hókumotor hélaf hátiyar dóri mukabela gorí accíl dé bagir dhai HTS, Hayat Tahrir al-Shamor zimmadar Mister Muhammad Zolanire Americanor President Joe Bidenor hókumotor torfóttun Muhammadore zinta dóri faredde óile US dollar 10 millionor uore foijjonto hádiya di zaibo buli hoi elan goijjíl dé mamela híyanore aziya Americanor torfóttun inkar gorí ena mamela híyanore hótom goijjé buli yó aziya elan goijjé. Siriyar modé HTS, Hayat Tahrir al-Shamor ehónor thaimor modé President Assadore hamottú lamai diyé na tarár hókumot accíl dé híbar modé ehónor thaimor modé cántir torof edde Siriyar bútore decóre torki gorór American edde héndilla powerful dece Siriyar HTS dhaire modot gorí zaibo dé híyanor fúañti yó na. Héndilla Americanor torfóttun enzam ókkol hóra maincór dhai ókkol hoil dé hín horí dase Americanor torfóttun tulí félaiye buli yó hoiyé. Yián óiye dé US CNN report. Myanmar Military Councilor torfóttun héndilla Arakan State-or bútore din bodin Mog bagir dhailoi larái ókkol gorí aiyér dé híbat cóor ókkol hári zar goijjé híyanor fúañti yó na. Ehónor thaimor modé Mog bagir dhaiye Arakan State-ore cótkora 90% foijjonto kobza gorí loiyé na. Tinnán foijjonto cóor asé dé héçe bútottin ekkán cóoror modé bicí larái soledde híyanor fúañti na. Héndilla Mog bagir dhaiye Arakan State-or modé hókumot solaibolla kucíc gorédde thaimor modé Military Councilore decóttu dáfai na Arakanore kobza gorí loibolla kucíc gorí aiyér dé hálotor modé Military Councilor torfóttun Arakanor modé power asé fán gorí na aikkafor modé ai manúic ókkolore becá becí dómki ókkol dedde asé. ARSA r torfóttun aikkafor modé de héndilla Chapru de Mye Ong or modé larái ókkol soledde hálot loi na héndilla aikkafor bútottin becá becí oinno hókumotor zimmadar ókkol Yangon or modé loi zar goijjé híyanor fúañti na. Hom thaimor bútore aikkafor de Mye Ong de Chapru hóde cóor inor modé yó kobza gorí loibolla toiyarit loiyé buli yó Mog bagir dhaiye siyasi report motafek zana giyé. Arakan State-or bútore muúmikká military hókumotor power tákibo dé héndilla nái buli yó hoiyé. Yián óiye dé Myanmar report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnore tehé dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.